Nüüd sai selgemaks, miks Donald Trump pani J.D. Vance'i eesliinile, et proovida lõpetada sõda Iraaniga. Liikumine kogus tagatubades jõudu, samal ajal kui rünnakud Iraani territooriumil jätkuvad. Aga Valge Maja töötab juba selle nimel, et viia konflikt sõjalisest faasist poliitilise lahenduse suunas. Küsimuse keskmes ei ole ainult see, kes hakkab läbi rääkima, vaid keskmes on aeg. Trump tahab selle sõja lõpetada enne, kui see muutub kallimaks, pikemaks ja raskemini toetatavaks, nii Ameerika Ühendriikides kui ka väljaspool neid. Kuidas Vance sattus selle kriisi keskmesse? Axiosi andmetel, mida tsiteeris Times of Israel, asepresident pidas tõsise vestluse Benjamin Netanyahuga. Ja ta nõudis Iisraeli peaministrilt aru, kuna viimane oli liiga optimistlikult hinnanud võimalust Iraani režiim kiiresti kukutada. Teisisõnu, osa Trumpi meeskonnast hakkas nägema, et sõda on taktikaliselt edasi liikunud, kuid pole siiski toonud selget strateegilist lahendust. Seetõttu hakati Vance'i pidama keskseks tegelaseks, et katsetada kokkuleppe võimalust. Ka Axios ise oli varem teatanud, et ta võiks otseselt osaleda rahu tippkohtumisel, kui Teheran oleks nõus selle kanali avama. Ja miks see kiirustamine? Esiteks sellepärast, et konflikt on kestnud juba 6 aega ja mitmed Trumpi poolt välja kuulutatud eesmärgid on endiselt saavutamata. Associated Press näitas, et Valge Maja räägib raketivõimekuse hävitamisest, sõjatööstuse nõrgestamisest, mereväe ja õhujõudude neutraliseerimisest, igasuguse tuumaalase arengu peatamisest ning liitlaste kaitsmisest piirkonnas. Aga Iraan jätkab rakettide ja droonide turistamist, survestab endiselt Hormuzi väina ning tekitab operatsioonile jätkuvalt reaalseid kulusid. Kokkuvõttes tekitati suuri kahjusid, kuid suured kahjud ei tähenda veel poliitilist lahendust. Teiseks, sest sõda on juba muutunud majanduslikuks šokiks. Reuters teatas, et Brenti nafta hind on alates konflikti alguses tõusnud üle 50%. Ja et Hormuzi väin moodustab umbes 1/5 maailma nafta ja gaasi voost. Ka G7 ise tunnistas, et kriis ohustab juba energiat, väetisi ja kaubandusahelaid. See aitab seletada seda kiireloomulisust. Iga lisanduv sõjanädal avaldab survet turgudele, tõstab veohindu, suurendab inflatsiooni ja suurendab koormust Ameerika Ühendriikidele ning teistele riikidele, kes sõltuvad sellest marsruudist. Kolmandaks, sest Trump tahab vältida, et sõda muutuks tähtajatuks sõjaliseks kampaaniaks. Reuters teatas, et Rubio kinnitab, et Washington on graafikus ega vaja maismaa sissetungi. Samal ajal näitas sama agentuur, et president paistab soovivat ebapopulaarset konflikti vähendada. See on praeguse hetke loogika. Hoida sõjalist survet, kuid otsida väljapääsu enne, kui arutelu hakkab keskenduma maismaa vägedele. Rohkem kaotusi, rohkem kulutusi ja rohkem poliitilist kurnatust. See ei tähenda tingimata taganemist, vaid püütakse lõpetada operatsioon tugevast positsioonist. Ja kuidas Ameerika Ühendriigid seda proovivad teha? Associated Press teatas, et Washington saatis Iraanile 15-punktilise plaani Pakistani kaudu, samal ajal kui vahendajatena tegutsevad ka Egiptus ja Türgi. Valge Maja väidab omalt poolt, et läbirääkimised on jätkuvalt tulemuslikud ja hoiatab, et kui kokkulepet ei saavutata, võivad rünnakud süveneda. Teisisõnu, sild on olemas, kuid seda ümbritseb endiselt usaldamatus, sõjaline oht ja poliitiline kalkulatsioon mõlemalt poolt. Seetõttu ongi kiire. Trump tahab lahkuda enne, kui konflikt kaotab piiratud operatsiooni vormi ja muutub lõputuks sõjaks. Ja ta võidab. Ta on pandud selle missiooni keskmesse. Sest praegu tundub, et Valge Maja on aru saanud ühest lihtsast ja karmist asjast. Rünnakute tõrjumisest ei piisa, tuleb sõjapoliitiline arve sulgeda.